Цхьана дийнахь цхьана сахьабичо цуьнгара цхьа хьад долуш доза дан, яъни цунна цхьа таӀзар дан, цхьа хӀума а даьлла, цунна таӀзар динчу хенахь, цхьаболу сахьабаша аьллера: «Делан неӀалт хьуна, хьажахь, шега аьлларг деш вац кхара, юха-юха, шега ма леладе бохург лелош, шена таӀзар дойту цо, неӀалт хила хьуна», аьлла, цунна тӀаьхьа лийнера цхьаъ. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, юьхь тӀехь хийцавелира аьлла. Пайхамар юьхь тӀехь хийцавелира цара и аьллачу хенахь, уьш цуьнан ле буьйлабелча. Цу меттера дӀа а бевлла, уьш дӀабоьлхуш новкъахь делла Ӏуьллуш вир дара. Оцу тӀехваьлла хьавогӀуш волу шина, и аьлла волуш волу шина сахьабичунна цхьамма аьлла и, важа вукхо мукӀарло а дина тӀетайна цуьнан. Пайхамар, Ӏалайхиссалам, тӀехбовлуш элира цуьнга: «Хьадавало, даал догӀу жижиг», аьлла, дахкаделла. «Я Расулаллах, муха дуур ду и жижиг?» аьлла. Яъни, елла ца хилча а вир жижиг, муха дуур ду шаьш шуна? «Валлахи, и даар шу шуна дуккха а гӀоле ма дара, аш шимма олуш дерг олучул а». Аш шимма шаьш шимма аьлларг таӀзар деш, шегара къа а даьлла, вониг а даьлла волуш волу стагера, цунна олуш дерг аш шимма олучул а гӀоле ма дара шуна и дахкаделла жижиг делла вир даар. Субханал Малик. Элчано боху шуна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, тахана дийнахь, буса вай дууш долу жижигаш, вай дууш долу нехан жижигаш тӀаьхьаш лерца, вовшийн Ӏоттар ярца, мича хӀуманца хьакъ хилла вайна дикачу хӀуманна? Мича хӀуманца хьакъ ду вай баккхийчу толамашна?